Ah, mudah-mudahan bohong itu ya. Mudahan hoak dah. Hoak ya. Lah, saya motor saya mati itu gimana motor saya mati itu kalau pakai begono ceritanya. Apaan mati? Motor saya digono. Lah iya, ala apalagi saya namanya boro-boro mikirin pajak Ya, kita mah. karuan dah. Kayak orang bawahan, apa, reresan bawahan banget ini kita Kenapa namanya. jadi dipersulit ya Ini hidup ya? Kalau kata kita mah nih, kalau kita mah apa, kerak bumi ini namanya. Iya, Sampai keluar reresan dah. Sampai bawah. Iya. Tapi saya kalangan rendah ya kalau yang Lah, kita banyak ya Joy. Lah modal kayak saya nih ya, nyari Sama sekarang, juga begitu buat apa makan sekarang, nyari besok, buat makan besok. Oh, nyeker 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 Iya, nyeker. Anda ah, lah ilokan kali ya, ilah. Iya, ah, mudah-mudahan hoak ah itu mah. Mudah-mudahan hoak itu, Boy ya. Oh iya, amin, mudah-mudahan hoak. Mudah-mudahan lah itu mah. Berita hoak di Konaha itu. Kemarin belum beres udah tambah lagi. Iya, begini. eta ah, ilah. Ada aja Oh. depannya. Ngomong-ngomong saya mau minjem motor boleh, Pok? Lah kagak boleh, lagi mau minjem motor lagi. Lah ilah lorong, mana kita minjem bentaran doang mau ke Cilangkap ini. Lah ngapa nggak jalan motor, jalan kaki dibilangin udah menton pakai motor. Ah, Motor pakai motor, kalau motor itu habis bensinnya gimana? Nggak boleh ngisi. Lah iya. Lah Lah, iya, ilah. Jangan tuh mutan pakai motor, jalan kaki bilang dari sini ke sana udah Eh, mau berapa ah. hari berapa malam ke jalan. Habis makan daging saya nyelip gigi nih. Wah, apa beli dagingnya? Baru tadi saya makan daging tikus. Hah? Ayo. Iya, pokoknya kita mah jadi roman susah amat ini. Dipersulit kita mau hidupnya ya. Lah, kerjaan Nyari seliter doang susah banget kayaknya. Nyari kerjaan roman kagak gampang. Gila. Ya kuat. Kalau ada orang bangun rumah kita dipanggil jadi kenek. Kalau kagak ya udah kita bengong Ya aja. Roman. mending bang ada yang manggil. Iya. Iya. Lah yang penting mah jangan dipanggil Tuhan aja Lah kok. iya, lo kada aja lo ngapa mah bisa nolak. Iya. Iya. Ngomong-ngomong mudah-mudahan hoak itu kok ya. Iya, mudah-mudahan amin. Aku udah aksen Eh, motor Pak. udah mati bang. Iya. Iyalah. Iya, roman kita susah buat ini. Kalau ketemu motor betul-betul kalau kagak mati, kalau mati kan kita kan bisa kemari itu Iya, ya, kalau Ciracas, kita mah pasar ya. bukan buat gaya kan namanya. Iya, kita harus belanja ke Ciracas, ojek gijik, ojek gijik, ojek Iya. gijik. Pak, saya numpang kencing boleh, Pak? Kagak boleh. Lah ilah, minjem motor kagak boleh, kencing kagak Emang boleh. rumah jauh banget apa bang? Hah? Emang rumah jauh banget apa? Bukan, saya numpang kencing. Di mana? Hidup lagi ini apa tau di gigi lo mana? Cuman makan daun singkong doang tadi. Ah, upil itu mah kali. Ah, buset. Lah ilah kan upil ada di gigi, Pak. Lah kali. Bangkit masuk ke mulut. Lah ilah loh. Lah ada-ada aja dah ah. Elah, ya Pak, saya numpang kencing dulu ya. Ya udah sana Gi. Ya, pintu ada kan itu pintunya Kagak ada di rumah. di depan. Bujuk, busak balik lagi saya Lah ke sana. sono. Ah, ilah, lo kok ngapain di situ? Lah saya mah duduk ini. Lah rumah saya mau ngapain kan? Lah, lewat mana itu? Lah sono ujung berung. Ujuk dah. Lah, saya jadi muter ini. Lah muter. Saya ada-ada aja kita kencing suruh muter. Lah muter lah. Saya kencing di mari boleh? Kagak boleh. Malu ya udah gede. Iya malu tua. Pokoknya tinggal lu kencing ya. Ya. Numpang kagak ada Iya. apa-apaan kan di dalam sana? Iya. Iya dah.